Luta, Emil Pagku, Ched Alfonso, Jocelyn Heroso, Veronica de Leon, Maureen and Laverne Lumanug, Jocelyn and Brian Sibug, Vicente and Dur Nulud, Sara Nulud, Patrick, Steph, Gab and Derek Nulud, Adrian, Kat and Ali Nulud, Clarice, Clarita Remillo Serrano, Angeline, Mini Lakindanum, Crisette Ocampo, Clarice Remillo, Clarita Serrano. Para king malagwang kapaldanan di Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Euterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Alberta and Laika Manlutak, Bri Dalansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Zambrano, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con Nelson Parbo, Titus Parbo, Romeo Jordan Alfonso, Dionisio Cuenco, Edelwina Roque, Epifania Liangco, Melchor, John John Jaime David, Joen Nerio Tantenco, Marcelino Lagman, Rosita Romero, Russell Dizon, Ricky Lusung, Fernando David, Clarita Gosum, Sining Tarok, Ramil Manlutak, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villar, Orit Obstain, Jordana Masetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Flora Tambalo, Francis and Jomar Kiambao, Minerva Delfin, Chena Tiamson, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Dennis Imbok, Eduardo and Eduarda Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Doctor Lance Garcia, Cesar and Elma Guanlao, Wilma Cunanan, Ferdinand de Dios, Efren and Eunice Lopez, Rory Felipe, Pedro Junior and Juliana Salonga, Tolentino Santos, Joseph Arceli and family, Marfred Lilibet, Marius Jordan, Jericho Miguel, Lian Garcia, Odette Tinggoy, Cesar and Elma Guanlao, Annette Laquindanum, Aiden Borlongan, Jay Soriano, Guillermo and Adelia David, Carmela Fabian and family, Erwin Pandillo, Benedita Erozo, Caridad Cundangan, Cecilia Fablan, Felicitas Nudud, Feliza Tapanuan, Alan Pangilinan, Nancy Chan, Eufranio Ocampo, Dante Prado, Jesus Tayag, Beth, Ethan, Eric Sason. Para king kapayapan da ring kaladua da di Fermina, Pedro, Marcial, Godfredo, Jomar, Aleo, Adelia, Mania, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sunny, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Letly, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marlene, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lenites, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa Ginto, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenia, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mario, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elpleda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hemercar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Avelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecil, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, JZ Trens, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Dominga, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Ernesto, Alfonso, Abel Senior and Junior, Rosita, Alfredo Senior, Adelaida, Victorino, Benenita, Melchor, Joel, Honorio, Isidro, Carmelino, Domingo, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Eustaquio, Elena, Severia, Rebecca, Rosalin, Clemente, Sabina, Mariano, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Pining, Angelina, Violeta, Agatha, Abnel, Angelo, Ador, Zenaida, Brida, Benjamin, Paul John Jose, Generoso, Melencio, Eduardo, Milagros, Ben, Rosalina, Renz, Paul Pedro, Paula, Rico, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genero, Eulalia, Cecilio, Irene, Perla, Baby, Fulgencio, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Arsenio, Ignacio, Pasencia, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Escolastica, Maximo, Raymunda, Michael, Daniel, Pablo, Noel, Damasa, Masco, Carmelita, Marcelina, Noel, Takashi, Nestor, Zenaida, Hilario, Cristina, Roberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Cederino, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Mateo, metung a apostol at metung kareng ebanghelista. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat pagmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uling ita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau. Dios, Ari ning banua, Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pinili me ing metung a talapanyingil buis, inwan a Mateo, ban makirake king dangalan ning apostol. Kapamilatan ning keyang alimbawa at panalangin, saupan mu ke sanang tuki kang Kristo, at manatiling tapat king kekang kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku a makasukul king uli ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibie-bie ko sana, agpang king sukat dang daptan ding inaus ning Dios. Magpakumbaba kayu sa, maganaka, mapibabata, at misaup-saup, kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan, at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekong keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag, metung ya ing Dios at Ibpa taya ngan, ya ing makiupaya, darapat king kapamilatan da ring sabla at manatiling karing sabla. Ing balang metung kekatamu, mipagkaluban yang makabukud a kalam, agpang king sukad a pagkalub nang Kristo. Ya ing migkalub kalam karing tau, pigkalub na karing aliwa ing maging apostol la, karing aliwa naman ing maging propeta la, ding aliwa naman ing maging talapanaral la, at pastor at talaturu. Depat na iti bang isadya la ring sablang mepili king kasuyuan at ikasulung ning keyang iglesia. Ban kanita, itamung sabla, misasanmetung tamu king pamanyalpantaya at pamangilala king Anak ning Dios at maging ganap ing kekatamung pangatau, agpang king pamakiwangis tamu king genapan nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan, ing dangalan ning Dios, pakilala ning sikluban, ing keyang depatan. Ing aldo, babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi, pabalu na king benging tutuki. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang dimdam mu karela, makanyan pa man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu, ing mensahe ra. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu, ing maligaya mung kapamisanan ding apostol, parangalan da ka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad ya i Jesus, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milaguan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina, nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang i Jesus kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ning dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo, ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit, ila reng mangailangan keya. Pag-aralan yu nung nanu kabaldugan ning anti kaniti king kasulatan, 'Lunus ing buri ku, aliwa ing sakripisyu. Pablasang e ku dinatang para ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan.'" Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pablasang e ku dinatang para ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan. Pasibayu pu, magrasyang sisilim kekayu ngan. O, malyari pung king mitmung timan, agyang e do man akakit reng timan yu, uling maka-face mask kayu, pakigretsu la naman pung magrasyang sisilim reng kasiping yu. Kumusta kayu pu? Ha, mayap mu naman pu't masalese. Uling God is good. All the time, God is good. Yes, tutung mayap at malugud ya pu kekatamu ing Ginu. Uling agyang masakit man ing bie, atin taman pagdalanan a pandemya, e wari agyang pakananu, milalabas tamu king lugud at saup na kekatamu ning Ginu. Amen? Amen. Palakpakan taya pu ing Ginu kekatamu. Kaya kapatad, nung ngening kasalukuyan, atin kang mabayat a pagdalanan, atin kang susulungnan king bie, e ka miminalub, e ka tatabili, e ka magmalun king lugud na ning Dios, sana, ne pu, saupan na karing mibangun. Amen? Amen, ne pu. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing metung kareng orihinal a alagad nang Kristo, metung kareng 12 alagad nang Kristo. Iting santu at disipulung pagpiestan tamu ngeni, petunayan na kekatamu na kapag gusto, pwedeng-pwedeng magbago. Makasalanan ya man anyang mumuna, pero penikuanan nang tinalakad at migbayu para king Apung Ginu. Ninu pu ing amanuan ku? Nang Mama Mary. Ninu pu? San Mateo, ne pu. I San Mateo, tau ya pu Galilea, at ing aliwang aus da keya, nanu kasi? Levi, ne pu. King aliwang ebanghelyu, damdaman tamu ing aus da keya, Levi. Metung ya kareng sinulat mu naman king kekatang ebanghelyu. Kayabe ne i San Juan, ne pu, i San Marcos, ampo i San Lucas, kaybat i San Mateo, ne pu. Makatalakad ya kanita king keyang obra, amanuan na ngeni king kekatang ebanghelyu, king keyang opisina, anting talapanyingil buis. Dapot inyang igkat neng Jesus na tuki keya at maging disipulu na, "Tara, tuki ka kanaku," ngana ning Ginu tamung Jesucristo keya. Agad-agad tinikdo ya, agad-agad tinalakad ya. E ya man migaduang isip at likuan na ngan ing e gana-gana ing nanumang atin ya para kang Kristo. Sana all, ne pu. Sana ikatamu ngan at kalupa nang San Mateo, agyu ta ngan i-give up para king Ginu. E masagli pu ing desisyun a gewa na. E mayan ing lakwan na ing obra na. He lived in a luxurious life. manawa at sagana. Pero nyang inagkat neng Jesus, ne pu, e migadwang isip, tinalakad ya, at kanita meging disipulo ne ping Kristo. Bayu ya pu meging disipulo at santo, iting pagpiestan tamu ngening aldo, meging ya ring makasalanan, ne pu, a tau. Bakit? Uling metung yang, nanu pu kasing obra na? Talapanyingil buis, ngana ning ebanghelyo. Na nyang panaun da di Jesus, balu tamu, reng talapanyingil buis, metung la kareng tuturing dang makasalanan. Bakit? Kasebian la kasi bilang tuta da la reng Romano. Manyingil lang sobra-sobra kareng kapara rang tau. In short, mapamurait la, ne pu, at traidor la kareng kalupa dang Hudyo. Pero ining makapagbilib kang San Mateo o Levi, ne pu. Agyang masakit man, pigkapilitan nang migbayu at binye neng tutu ing sarili na king Ginu. Ini pu ing buri kung lawan tamu ngeni king meging bie nang San Mateo. E na pepaburen na angga ne mu king kasalanan. E na pepaburen na ing pangasakab na at pamagkamali na, tuluyan neng lumpuan ing pangatau na. Petunayan na, alang imposible nung bisa tamung magbayu at ibie ing sarili tamu king Ginu. Amen. Amen, ne pu. Tutu naman, bilang tau, minsan daratang king puntu na ning bie tamu, ing misasakab ta rin, magkamali ta rin, mananabu ta rin, at minsan malilili tamu king dalan, king ustung dalan, kalupa nang San Mateo. Atin kang agawa king pamilya mu, kareng kakaluguran mu, king asawa mu, lalung-lalu na minsan king Apung Ginu. Neng minsan balamu ala nang pag-asa, imposible nang talakad pasibayu, uling pakiramdam tamu masakit nang talakad. Pero nanung sabian na kekatamung San Mateo? Fall seven times, stand up eight. Nanu pung buri nang sabian kanita? King bie tandanan tamu, e sukatan nung makatapilan tamung beses misakab. Ing lalawan na parati ning Ginu, nung makananu tamung pilan beses talakad, kayari tamung misakab. Amen? Amen, ne pu. It's never too late ban talakad pasibayu at i-redeem ing sarili tamu at bumawi karetang taung apanasakit tamu o agawan tamung mali king kekatang bie. It's never too late na makikasundu at maging tune nang disipulo nang Kristo. E mu papaburen na ing misan o adua mung beses a pamagkamali, tuluyan na kang siran anting tau. You are more than your mistakes. You are more than your failures. Yan ing tandanan mu. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, ing kuwentu na pung San Mateo, paganaka ya kekatamu, na e patauli kekatamu ing e gana-gana nung bisa tamung magbayu. Tandanan tamu atin tamung Dios na parating makabuklat a gamat kareng taung bisang magbalik keya. Ya itang tatang a tinanggap king bulagsak a anak. Ya itang pastul a menintun ketang meliling tupa. Pigtiyaga na katamu ning Apung Ginu. Tandanan tamu atin tamung Ginu na malwalas pusu kareng taung bisang magbayu. Kaya nga nanung sabi na king Ebanghelyo, pablasang e ku dinatang para ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan. Kaya ini pu ing good news kekatamu. Atin tamung Dios a maganaka at malunusan. Na agyu nang patawaran ing kekatang pamikasala, agyu na katang tanggapan nung bisa tamung magbayu. Kaya ngening aldong iti panagkat na kekatamung San Mateo, ing pakiapusan taya. Talakad at bayuan ing sarili ban maging mayap a tau. E patauli ing bage-bage kekatamu, kakaluguran. As long na mangisnawa ka, atin kang upayang magbayu king minsan a pangasakab mu. Amen? Amen, ne pu. It's never too late for you to become the best version of you. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti king kapiesta nang San Mateo, hashtag kalupa nang San Mateo, pwedeng-pwede tamung magbayu. Pwede tayo pong ulitan. Hashtag kalupa nang San Mateo, pwedeng-pwede tamung magbayu. Yes, it's never too late and you're never too old to become better. Yan ing petunayan nang San Mateo kekatamu, e ya menatili mu king keyang pamagkamali. Mikasala ka king asawa mu, atin kang agawang arapat king pamilya mu, talakad kang pasibayu, buwan me itang mesira, e ka manatili king metung mung pamagkamali. Habang may buhay, may pag-asa. Lalu na pu tang ing Apung Ginu akit na sincere ka king gagawan mu, siguradung tanggapan at tanggapan na ka. Kaya na nya pu ing hashtag tamu, kalupa nang San Mateo, pwedeng-pwede tamung magbayu. Melili ka king ustung dalan, king e ustung dalan, atin kang pamagkamaling gewa king kekang pamibie-bie king milabasan, sopan me ing sarili mu. E ka pa ikulung ketang idea na nanggana ka karin. Ipalto mung maigit ka kesa ketang pamagkamali mu. Agyu at agyu mung talakad, uling e ka magdili-dili, kayabe me ing Apung Ginu na tanggap keka. Kaya na nya pu ing hashtag tamu, kalupa nang San Mateo, pwedeng-pwede tamung magbayu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, ing kwentu na pung San Mateo, misakab ya, meging makasalanan ya, pero e ya menatili karin. Bandang tauli, metung ya karing ebanghelista, metung ya karing meging apostol at banal na ning Dios. Ikatamu, malyari tamu ngan. Makasalanan tamu, pero malyaring malyari tamung maging santo. Amen. Amen. Ninu pung bisang maging santo keni? Tas do reng gamat da. Ala yata. Ulitan ke pu. Ninu pung bisang maging santo kening kalupa nang San Mateo? Medagdagan la mu, meging na lang 10, ne pu. Pero ali, ne pu, e imposible kekatamu. Yo, lawan yu, ne pu, makasalanan yang tau, pero penikuanan nang magbayu at lege ne ing sarili na king Apung Ginu. Ikatamu, agyu tamu ring maging santo. Uling reng santo ngareni, kalupa ta lang tau, pero pigkapilitan dang migbayu at linapit ding sarili da king Apung Ginu. Kasanting siguru, ne pu, tang ing sabian ding lagyu mu, atin yang saint, ne pu. Mekad ita ing panagkat kekatamu. Kaya na nya pu ing hashtag tamu, kalupa nang San Mateo, pwedeng-pwede tamung magbayu. Amen? Amen. O, talakad tamu pu ngeni. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing kayang Anak, Jesucristo, nganang sinabi, dakal ing pupul, dapot ding talapag-obra ditak la mu. Uli nita, manalangin ta king Ginu ning pupul, ban paralayang magobrang dakal king kayang pupul, at ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ulitan taya pu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ing Dios paralaya sanang dakal a mangayap a pari, brothers at madre, at antimurin mangayap a laikong apostol king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing sablang pari, ila sana kalupa ning Ginung Jesus, a yaus do kapanamdaman ding palpikasala, barong apatawaran a kasalanan, at pakit la sanang makapasubaling pamaningat karing daralan mialiwang uring kalungkutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing kekatang kainakan a lalaki at babai, itanam ne sa ning Dios ing binining bokasyun karing karelang pusu, akilala ra sana ing keyang aus at pakibatan dang mitmung kayapan lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang banal a kasuyuan, at para karetang ginulut, manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung dakal ing kekang asikan. Ngeni pu, king mitmung katahimikan, aduan tamu king Dios ing kekatamung kapagnasan. Ginu, mananu na sanang ing Nuan a Virgen Maria, ing Reyna ring Apostol, mamilatan ya arapan ning kekang tronu ban mirinan keng dakal a banal a pari, relihiyosu, at debotong apostol a laiko. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening panalangin at ain a yayampang mi kaniting kapiestan nang San Mateo. Manatili ka sanang mamantabe kekami king lugud mu, kabang pasiknangan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, kapamilatan ning pamanaral ding kekang apostol. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipagluwalu. Gewan mung apostol ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, Banal, banal ka Ginu, Dios. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kamatayan mu, Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Among Raul, ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol, i San Mateo, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya, aleluya, amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, "Ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan mu ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, ipakit tamung mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kapabaluan pu. Mika second vaccination drive tamu pu ulit bukas keni parokya. Mayaus la pu kareng karelang cellphone dening mabaksin. Paki-monitor namu pu. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, mikirake kami king tula ning kaligtasan, a balu nang San Mateo inyang tinggap neng mabilug a pusu ing anak mu. Mananu na sanang iting pamangan pasiknangan na kami kang Kristo, a dinatang e ban ausan ding makatuliran, nune ring makasalanan, papunta king kaligtasan ning keyang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.